นิมนต์ตามอัธยาศัยภาษาอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องพูดภาษาไทยให้ญาติโยมเอาภาษาใจฟังเตรียมตัวประนมมือขึ้นครับจะมันเว้าง่ายตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนะมัสสามิพระนี่ขี้เกียจเรียนภาษาเลยจะให้เทศภาษาอังกฤษ So this is a real honor to be asked to give a talk here at Wat Phom Papong on this evening where we come together to practice, to remember the legacy that Luang Por Chah has given to all of us. In the sasana, the Buddha sasana that the Buddha gave to the world 2,600 years ago almost, we're still benefiting today here in Ubon and around the world. This is being beamed around the world. I've seen the van outside with the high-tech video. And there are many people here from other countries, from Singapore, from Malaysia, from America, from England, all around the world that have benefited from this wonderful teaching and practice that we all try our best to learn and embody. So here we have a tradition that's been going on in memory of Luang Por Chah around the day of his passing 25 years ago. I remember when he passed away, I was in England at Wat Pa Chittavivek as a young monk, and we heard that Luang Por passed away, and many of the monks and the nuns from England and around the world came to Thailand here, and the community built the jetty outside for that occasion. And ever since, there's been a time of gathering, of coming together and practicing to try to remember and embody and find for ourselves the meaning of this teaching. So many of you are blessed because you have been born into a Buddhist country, and also born, for those of you from Ubon, into a region, a place where there have been so many effective and great practitioners and masters who have realized the Buddha's teaching in their own hearts. And this is something you can take for granted. It seems maybe just part of the culture, something that happens now every year. You can come to the Wat, or many different Wats. You have a choice in this country. It may seem ordinary and usual, and we can forget what a precious opportunity this offers us to be reminded of the triple gem. That the Buddha Sasana is something which is not just
a tradition that we hold up and try to enact physically by coming to the monastery and doing the things we think we need to do to be Buddhists, but it's something which in its essence is meant to be realized in the heart, each one of us for ourselves. And then we can do this. This is the miracle, the real blessing of being a human being in a place and time where we have the opportunity to listen to the teachings, come to a place where it's possible to practice and put them into practice so that we can realize them for ourselves. It sounds like it's not so special, but actually it's something extraordinarily special. We think of what's going on around the world in the human realm alone. All the human beings in all the places in the world just right now doing so many things and forgetting themselves, forgetting their hearts. Let alone all the animals and all the other beings that we can see in the world, those that we can't see, caught in lives that are not reflective and not coming home to the center where we can actually see where the world arises, where the world passes away, and where we get born and where we die. But we have this possibility as human beings. We can look for ourselves and see by practicing sati, awareness, mindfulness. We have a chance for our own heart to deepen, for our own mind to see for ourselves birth and death, suffering and freedom from suffering. This was, of all the things the Buddha could have left us and taught, all the many things that the Buddha knows, this was what he was interested in leaving us. And similarly, Luang Por Chah, in teaching his monks and those of his lay disciples coming to the monastery, he knew many things and could have taught many things, but he kept it simple. He kept it to the essence of where does suffering arise and where does suffering end. By coming to the forest here in Wat Nong Pa Pong, he continued a tradition that the Buddha started, leaving the cities, going into nature, and using life within nature, life in the trees, life with the rocks, with the animals, using that as a teaching to help us see that we too are just part of nature. That just like the squirrels who come every day to the trees to pick up the sticky rice that Luang Por Liam or somebody else will probably put. I don't know if that still happens, but I was lucky enough to spend one pansa here at Wat Nong Pa Pong about 11 years ago, 12 years ago, and that was what happened after the meal, and the squirrels would come for their sticky rice every day. And we're just like those squirrels. We have our own likes. They're not maybe a piece of sticky rice, but they're our Facebook page on the internet, or they're the books we want to read, the places we want to go. Many people, all of us, we get distracted from the simple reality of our hearts by the smallest of things, because we don't know the power for ourselves of these forces of lopa, dosa, moha, of greed, hatred, delusion. It's very simple, actually. It's not so complicated. We can learn the Buddhist teachings through reading the Tripitaka, through studying the books, and we can learn many concepts about the teachings. This can be valuable. It may also not even be necessary. And so in the Wat Ba and the forest monasteries, generally, we're asked to look at our own minds and to read our hearts, to learn from our own experience, rather than try to have ideas about it. The Westerners, we Westerners, myself included,
with our education in the West. And it's similar these days for those of you going to school here in Ubon and in Bangkok. We're all becoming the same around the world. But years ago when the Westerners came and Luang Por Chah was here in the forest, they would have many ideas of how to practice. This way is better than that way. Ideas, views, opinions. And Luang Por Chah would ask them to close the books, put it in a plastic bag, up on the shelf in the kuti, and read your heart. And this reading of the heart is something, again, it's this precious opportunity we all have. We can all spend time to use our own natural awareness to see ourselves as we live our lives and to learn from that. And yet many of us and most people in the world are not interested. We miss that opportunity. So if we are interested, then the Buddha recommended, like so many of you who come here, to prepare the ground for this insight to arise. We need to set the conditions so that the way is clear for us to see. And this can involve different things. It involves cultivating a good heart, generosity, giving, to try to counteract the selfishness, the self-interest that blocks us from seeing. And so we give to the monks, give food to the monks, but also real tan, real dana, giving is any time that we give to another out of kindness, out of a wish to help them. It may be something material, it may be food, it may be money, it may simply be a kind word or some time when we give somebody else some help in some way. But we turn our hearts towards others in a way where we are willing to give up what we want in order to help somebody else. And this is one of the ways that the Buddha told us will prepare the heart for insight to arise. So we practice dana and we practice sila. And sila is essential. It's not just something which is good to do because the Buddha will be pleased or because we're supposed to do it to be a good Buddhist. But it's something which will prepare the heart for true happiness, for true insight to arise. Because when we stay within the bounds of the Panchasin, we do not kill intentionally, we do not take other people's things intentionally, we do not take other people's boyfriends, girlfriends, wives intentionally, we do not lie, we do not cloud our minds and hearts with drink and drugs, then this allows the mind, which is already actually in its essence clear, to be seen for what it is. Otherwise, we're just stirring up mud in the water, and the water will always be cloudy. We'll never see. If we want the mud to settle, we have to stop stirring the water, and that means we need to stay within the bounds of sila. So we cultivate good conditions, dana and sila, and then it's time, as we know, in the Buddhist world for bhavana. And with bhavana, we can have, again, views and opinions. One teacher will say, this is what you need to do, and another teacher will say, no, do the other thing. And a third teacher will say, do something else. And we can get confused. So we need to find a way to trust ourselves, to see for ourselves the direction that we need to go. And the direction is away from being caught by lobha, dosa, moha, away from being caught by I want, I don't want, I want, I don't want. And that direction will be helped by putting things down, by relinquishing things which aren't bad in themselves. There's nothing really wrong with dancing or singing or the other things. When you take the 8 precepts, you give up and come to the monastery, or some of the things the monks we give up in our rules. Some of it you need to give up because it's not good, but a lot of it, there's nothing wrong with it, but we give it up because the direction we need to go is towards calm. And we're not going to see that unless we let go in a way where we're going to be free from being pushed and pulled around by I want, I don't want, I want, I don't want.
Luang Por Cha was famous for making the situation difficult for the monks. Luang Por Sumedho, when we were in England, would give us stories about how they had to sit for hours and hours and hours and sometimes listen to Luang Por Cha say the same story to different people twice, 3 times, 4 times. And he knew the monks were waiting there to meditate, but he made them sit because he knew that it would, if they were not careful in their hearts, it would make them suffer. They'd get hot. They'd say, I don't want to be here. I should be meditating. But by going against that, by practicing kanti, patience, patient endurance, we have a way of training ourselves to be free of the usual master of the heart. We've let somebody else come in, take over, and run our lives. Man or Mara is that one. And as long as we're doing what we want to do when we want to do it, Mara, Man is happy. And we're not free, even if we think we are. I come from America now. We have a monastery in America, and everybody talks about freedom in America. Americans think they're free. They're not free. Nobody's free if we're still just going for what we want when we want it, trying to get rid of what we don't want when we don't want it. We think it's an impossible fight. We think we can't win. Maybe we think we have to wait till the next life because it's not going well. But we need the panya, the wisdom, to see, once we start allowing our mind to calm down, it's not just about not having these feelings of I want, I don't want. As long as we have a body, we're going to have a wish for pleasure, and we're going to have a wish not to have the unpleasant. So it's natural to feel the feelings of I want and I don't want. But what we have power over, what we can find our freedom, is we don't have to follow that. We don't have to believe it. We don't have to be born into our desires. When we practice meditation, then we allow the mind to quiet down enough that we see that we as a person, we as a being, we as somebody with a history, a life, mother, father, children, all of that is an idea in the present moment that arises again and again, and it's born in the heart. It's born right here, right now, again and again. It's why sometimes when our minds, when we get older and we forget, we start to change. We're not changing ourselves, but it seems like we're changing because we're attached to our memories, our stories of who we are. But really, those are just arising in the moment again and again. You can fall down and hit your head and get amnesia, and you think you're a different person. Are you a different person? It's just that the stories now are different, arising in the moment. By seeing this as it is in the moment, through bhavana, practicing enough samadhi to calm the mind, and by continually watching, practicing sati, mindfulness, awareness, enough continually, we get to see the mind going through the motions of the day as we want things, as we don't want things, as we walk, as we sit, as we talk, as we're quiet, when we meditate. All the time we watch and we witness and we start to see. We see that we arise, we get born in the moment again and again and again. And it's different if somebody talks to us in the morning and a different person talks to us in the evening. It's a different me that arises each time if I watch closely. So if we trust ourselves enough to give ourselves to this practice, and we trust the Buddha and our Kruba Ajahns who've helped us with their teachings, like Luang Por Cha, Luang Por Sumedho, for me, Luang Por Liam, all of the Ajahns from the time of the Buddha till now have given us teachings, and we listen to these and trust it enough to bring it into our own hearts and our lives, then we realize we're not different than the squirrels going for the sticky rice. We're not different from the people in America. We're not different from the people in Bangkok who are not coming to the monastery, but they're doing other things.
We're all in this together, and we're going to suffer as long as we're blind to the mind's creations, our attachment and identification with all of the stories, all of the habits, all of the desires which arise in the heart. So freedom is something each of us can find for ourselves, and it's not complicated. It's not about intellectual learning. You don't get it in a book. You find it in your heart. And you have to find it by giving yourself to the practice. We have a chance to do this, and it's wonderful to be in a place like Wat Nong Papong in Ubon, Ratchathani in Thailand, where it's been going on for a long time, and it hopefully will continue for a long time. And now we're finding that those of us in other countries, in England, Australia, New Zealand, in Italy, in America, Canada, many countries, because we're the same. We're all people. We're all suffering in the same way, although the details are different. Now there's interest in those other countries. Many people, wherever they are, modern life or not modern life, rich or poor, young and old, even very young, are getting interested in this because there's an intuition that there must be something more. Freedom is not a matter of being told you're free by your government. Freedom is not a matter of being able to do what you want to do when you want to do it. Then you're just a slave to man, to Mara, still. Freedom is not the happiness of getting what we want. Because when we get what we want, then we know we have to keep it. We know it's not going to stay. It's not actually happiness. It feels good, and then it goes. True happiness is the happiness of the Buddha, and more people around the world, even as the world seems so crazy these days, even as the world looks at their telephones more and more, actually many people in the world are still increasingly interested in this practice, in Pāvana, and we try to create places that will support this. And freedom is seeing the mind as it is, in nature, and not believing its creations, and not being subject to the force of kilesa, of lobha, dosa, moha. Whatever arises, however it arises, we can actually, just like the trees and the rocks and the air and the water, we can tune into the peace which already exists in the center, in the heart. So in America we have a new monastery, and I feel very surprised as well as honored that I've been asked to give this talk just a couple of years now. And like here, we find that going to natural places, finding a forest, is very helpful for this practice. It's possible to do it anywhere you remember, whether you're in the city, whether you're in the forest, whatever your situation, it's always practice. When you watch your heart and learn in this way, it's always possible to practice. But the forest will help us by putting down our telephones, our iPads, our computers, by sitting under the trees, by doing simple work, by being with our bodies as they are, by being with our minds as they are. We are in nature as it is. We have a chance to allow nature to help us see that we are nothing different. We're part of nature. And the practice of Dhamma is something which can be learned in that way. It's a natural way of simply allowing the mind to rest and see the peace which is already there. We need to be willing to put things down, willing to give ourselves to this, and then we have a chance to taste for ourselves the happiness of the Buddha. Ewan. Thank you. You're welcome, Kap.
ดสอบใบสายนี่แหละดังแล้วดังแล้วท่านครับผมขอเนี่ยสรุปนิดหน่อยโอเคดังขอโอกาสครับก็สรุปที่ท่านอาจารย์ชยันโตพูดก็ขอโอกาสครับว่าวันนี้ได้มีโอกาสที่ดีผมก็รู้สึกยินดีประทับใจที่ได้มีการนิมนต์มาพูดคุยวันนี้เป็นช่วงปฏิบัติและก็ระลึกถึงมรดกหลวงพ่อชาแล้วระลึกถึงพุทธศาสนาทั้งหมดซึ่งอยู่มา 2,000 เกือบ 600 ปีที่แล้วทั้งในประเทศไทยแล้วก็เดี๋ยวนี้ทั่วโลกทุกวันนี้ก็มีประโยชน์จากการกระทำของเราจะขยายไปที่หลายประเทศมีคนมาจากสิงคโปร์มาเลเซียสหรัฐอังกฤษหลายประเทศเราอาตมาก็จำได้ตอนที่หลวงพ่อชาท่านมรณภาพอาตมาอยู่อังกฤษวัดป่าจิตวิเวกได้ข่าวแล้วก็มีพระเนนก็เดินทางมาที่นี่ช่วยกันสร้างเจดีย์แล้วก็ตลอดจนถึงพระราชทานเพลิงศพแล้วก็เราได้มีโอกาสระลึกถึงท่านแล้วก็แสวงหาความหมายและความรู้ที่ท่านฝากไว้คนที่นี่ชาวไทยคนไทยหรือคนอุบลรู้สึกว่ามีโชคดีก็เกิดมาในประเทศที่มีพระพุทธศาสนาอยู่แล้วบางครั้งเราอาจจะมองข้ามได้บางครั้งเราไปวัดตามประเพณีเธอทำพิธีอะไรต่างๆแต่บางครั้งคนเราอาจจะลืมที่จะดูภายในจิตใจของตัวเองแสวงหาว่าธรรมะก็อยู่ในใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เราทำได้นี่เป็นความอัศจรรย์ที่เกิดในความหมายจากความเป็นมนุษย์เพราะฉะนั้นเราเห็นคำสั่งสอนโดยตนเองได้หลายคนทุกวันนี้ในมนุษยโลกไม่มีโอกาสเขาลืมว่าใจของเขาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติได้อิสระเป็นสิ่งที่เจอได้ตลอดจนถึงสัตว์เดรัจฉานไม่เห็นชีวิตไม่เห็นการเกิดขึ้นไม่เห็นการดับไปไม่เห็นการเกิดและตายมนุษย์เราถ้าหากว่ามีสติเราเห็นการเกิดความตายได้ความทุกข์และการหลุดพ้นหรือว่าพ้นจากทุกข์รู้สึกว่าหลวงพ่อชาได้เน้นตรงนี้ท่านให้ได้สอนให้เราเห็นว่าทุกข์มันเกิดที่ไหนแล้วมันจะดับตรงนั้นแล้วก็ที่นี่วัดประพงษ์เราทุกวันนี้เราสืบทอดมรดกที่ได้รับมาจากพระพุทธเจ้าก็คือออกจากบ้านเมืองออกจากสถานที่เจริญกรุงนครต่างๆแล้วก็เข้าไปสู่ธรรมชาติพวกเราเป็นส่วนหนึ่งในธรรมชาติเหมือนกะลอกระแตที่ออกมาตอนสายชั้นเสร็จที่จะมารับข้าวเหนียวที่พระบางองค์หรือหลวงพ่อเลี่ยมตั้งไว้ให้พวกเราก็เหมือนกะลอกระแตพวกเราก็ติดตามอารมณ์ต่างๆสิ่งที่เราชอบอย่างเช่นทุกวันนี้มี Facebook หรือมีหนังสือหรือมีอะไรแล้วแต่สิ่งที่จะทำให้เรามักจะลืมสัจธรรมง่ายๆโดยส่วนมากเราลุกอำนาจโลภโกรธหลงคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าก็มีคุณค่าอยู่คำสั่งสอนต่างๆเรียกว่าเป็นสมมุติหรือว่าเป็นภาษาอังกฤษเป็นคอนเซปต์แต่จริงๆแล้ววัดป่าหลวงพ่อชาท่านแนะนำว่าไม่ต้องอ่านหนังสือเท่าไหร่ให้อ่านใจมากกว่าเพราะว่าพวกเราฝรั่งเวลามาก็มีทิฏฐิมีความคิดความเห็นหลายอย่างหลวงพ่อชาได้บอกว่าให้ปิดหนังสืออ่านใจแทนเมื่อเราเห็นว่าเรามีสติมีสัมปชัญญะในปัจจุบันก็จะเห็นชีวิตคนละมิติคนละมุมมอง
แต่คนโดยส่วนมากก็ไม่สนใจพระพุทธเจ้าสอนให้เราเตรียมพื้นล่วงหน้าด้วยการฝึกทานด้วยการเป็นคนใจบุญใจดีหรือเป็นคนให้โดยเงินทองปัจจัยสีหรือคำพูดที่ช่วยได้เสียสละสิ่งที่เราต้องการก็เลยพระพุทธเจ้าสอนเรื่องทานเรื่องศีลเป็นการเตรียมตัวท่านสอนว่าหนทางที่จะนำเราไปสู่ความสุขที่แท้จริงก็คืออยู่ในขอบเขตของศีลห้าอันนี้จะเปิดโอกาสให้จิตใจของเราจะเห็นสิ่งต่างๆเรียกว่าตามความเป็นจริงก็คือภาวนาเราจะเห็นว่าภาวนานั่นเองมีหลายความคิดความเห็นอาจารย์องค์นี้ก็สอนอย่างนี้อาจารย์องค์นั้นก็สอนอย่างนั้นแต่ว่าครูบาอาจารย์หลวงพ่อชาบอกว่าต้องเห็นโดยตนเองอะไรที่ถูกต้องก็คือจะนำเราออกจากโลภโกรธหลงสิ่งที่ถูกต้องก็คือจิตที่สงบเราสามารถที่จะทวนกระแสได้ด้วยการฝึกอย่างเช่นขันติฝึกตัวเองที่จะลุดพ้นจากเจ้านายที่มีอำนาจเหนือจิตใจของเราเรียกว่าภาษาไทยเรียกว่ามารหรือว่ามาระก็คือการติดตามหรือว่าตามอารมณ์ต่างๆเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วไม่มีอิสระไม่มีอิสรภาพอาตมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาที่นู่นทุกคนจะพูดเรื่องอิสระความเป็นอิสระภาษาอังกฤษเรียกว่า freedom แต่แท้ที่จริงแล้วไม่มีใครมีอิสระที่แท้จริงเป็นสิ่งที่คนพบไม่ได้ภายนอกอันนี้รู้สึกว่ามาโดยปัญญาอย่างเดียวถ้าหากว่าเราได้ตามปรารถนาหรือว่าวิ่งหนีจากสิ่งที่ไม่ปรารถนาอันนั้นไม่ใช่อิสระที่แท้จริงแล้วจริงๆแล้วทุกคนก็ต้องการบางสิ่งบางอย่างเมื่อเรามีร่างกายแล้วต้องมีความต้องการด้านร่างกายต้องมีความรู้สึกอารมณ์เกิดขึ้นแต่ว่าอิสระก็คือไม่ต้องทำตามไม่ต้องคิดตามถ้าเราสามารถที่จะทำจิตให้สงบแล้วจะเห็นว่าแม้แต่ตัวเองคำว่าบุคคลและมนุษย์เป็นแค่สิ่งสมมุติเรียกว่ามีเป็นพ่อเป็นแม่เป็นผู้หญิงผู้ชายนี่เป็นต้นถ้าจิตสงบแล้วเห็นทุกวินาทีทุกวินาทีทุกขณะจิตสิ่งที่เกิดขึ้นดับไปเกิดขึ้นดับไปพวกเราก็เกิดดับตลอดมันไม่ใช่ว่ามีผู้ใดผู้หนึ่งแต่ต้องอาศัยศรัทธาในพระพุทธเจ้าศรัทธาในครูบาอาจารย์หลวงพ่อชาหลวงพ่อสุเมโธสิ่งที่ท่านสอนก็คือพวกเราไม่แตกต่างจากกะลอกกระแตคนเราไม่แตกต่างไม่ต่างกับคนอเมริกันหรือคนกรุงเทพที่ไม่มีโอกาสมาปฏิบัติที่นี่พวกเราเกิดแล้วเป็นมนุษย์เช่นเดียวกันทุกคนก็มีทุกข์แล้วอิสรภาพพ้นจากทุกข์เป็นสิ่งที่เราต้องแสวงหาค้นพบในจิตใจของเราได้ต้องยอมปฏิปทาที่นี่ด้วยทั่วโลกด้วยเพราะว่าพวกเราเหมือนกันหมดเลยพวกเราทุกคนมีทุกข์อยู่แต่เพียงแต่ว่ารายละเอียดต่างกันแค่นั้นเองคำว่าอิสรภาพอิสระหรือ freedom ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลไม่ได้เกิดจากการได้สิ่งที่ปรารถนาคือภาษา freedom ก็คือถ้าหากว่าเราแสวงหาอิสรภาพในโลกภายนอกไม่มีความสุขเพราะว่าไม่ได้ตามปรารถนาสักทีคำว่า freedom อิสรภาพถ้าเห็นธรรมชาติถ้าเรามองดูธรรมชาติคืออิสระที่แท้จริงก็คือไม่รู้อำนาจโลภโกรธหลงถ้าหากว่าเรามองในธรรมชาติดูต้นไม้ดูก้อนหินดูสิ่งแวดล้อมความสงบมันจะเกิดขึ้นในใจเพราะฉะนั้นที่สหรัฐอเมริกาช่วงนี้อาตมาก็เป็นเจ้าอาวาสเป็นวัดใหม่เป็นสาขาใหม่แล้วสิ่งที่เห็นได้ชัดก็คือการอยู่ในธรรมชาติมีประโยชน์มากช่วยได้เยอะจริงๆแล้วเราภาวนาได้ที่ไหนก็ได้
ทุกอิริยาบถอยู่ที่ไหนก็ได้ดูใจดูอารมณ์ปฏิบัติได้แต่ว่าการอยู่ในธรรมชาติช่วยได้เยอะไม่ต้องใช้เทคโนโลยีนั่งโคนไม้รุกขมูลเสนาสนะช่วยได้เยอะจิตใจพักผ่อนได้เราเห็นความสงบที่มีอยู่แล้วอยู่ในใจของเราอยู่แล้วเราสามารถที่จะเจอรสชาติคือความสุขรสชาติธรรมะคือความสุขที่แท้จริงโดยตนเองที่พระพุทธเจ้าได้สอนก็เลยในโอกาสวันนี้ก็ขอยุติเพียงแค่นี้ก็อนุโมทนาทุกคนเถิด